Proposta lei konkorrénsia aprovadu iha faze jeneralidade ho unanimidade. Parlamentu Nasionál iha reuniaun plenária tersa ne'e aprova ona proposta lei númeru 19/6, segunda A, kona-ba lei konkorrénsia, ho votasaun a favór 57, kontra 0 no abstensaun 0 iha faze jeneralidade. Lei konkorrénsia ne'e buka prevene prátika monopolista no antikompetitiva, hodi garante ambiente konkorrénsia livre ne'ebé importante atu estimula inovasaun, atrai investimentu no hadi'a kualidade sasán no servisu sira ne'ebé oferese ba konsumidór sira. Iha intervensaun diskusaun lei ne'e, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntus Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente hateten, lei ne'e reprezenta pasu istóriku no urjente ida iha ne'ebé hatuur maturidade ekonómika Timor-Leste nian. Atualmente falta regulamentu espesífiku ne'ebé fó fatin ba prátika antikompetitivu sira ne'ebé estraga merkadu, prejudika empreza ki'ik no médiu sira, no hasai mós kustu moris ba sidadaun sira-nian. Objetivu saida mak tenke lori lei ne'e mai ne'e atu aprova? Primeiru, atu promove no proteje kompetisaun livre iha merkadu nasionál sira. Segundu, prevee prátika monopolístiku no antikompetisaun. Terseiru, reflete kompromisu Estadu nian atu harii merkadu ida ne'ebé kompetitivu, ekuitativu no transparente. Agora, lei ida-ne'e mós kompostu husi kapítulu haat no artigu 29 no aplika ba atividade ekonomia, liuliu ba asuntu ekonómika hotu-hotu, tantu iha setór privadu, públiku ka kooperativu iha territóriu nasionál. Lei ida-ne'e estabelese rejime jurídiku konkorrénsia nian, nune'e mós estabelese regra sira ne'ebé klaru no krusiál atu asegura ambiente kompetisaun ida ne'ebé justu, ne'ebé haburas inovasaun, aumenta produtividade no fó benefísiu ba konsumidór sira, hodi fornese ba sira asesu ba iha sasán no servisu sira ho kualidade no folin ne'ebé justu, hodi fó impaktu pozitivu ba sira-nia moris di'ak. Proposta lei konkorrénsia ne'e iha artigu hamutuk 29, lei ne'e nia objetivu maka atu promove no proteje livre konkorrénsia iha merkadu, hatudu kompromisu Estadu atu hadi'a ekonomia, aumenta kooperasaun internasionál no fó benefísiu ba sosiedade. Lei ne'e regula prátika restritiva konkorrénsia ba atividade ekonómika hotu, hakerek kompeténsia ba autoridade públika atu investiga, fó sansaun no halo prevensaun. Simão Ximenes, Adriano Verdial, GMN.